Patty. Hello, Patty. How are you today, Patty? Ate, ang batong maganda. Oo. Oh. Ah? Patty. Ang ganda-ganda naman, oh. Mukhang santo ninyo, oh. Kulot-kulot ang buhok. Tignan mo, amo, oh. Look at you, baby. Caddy. Caddy. Kadeng. Udo. Oh. Kausapin mo. Kadeng. Udo. Cute-cute ng baby namin, no? Ganda-ganda. Parang santo ninyo, eh. Kulot. Kulot, sis. Kulot, sis. Ang magandang baby. Ano? Boop. Ha? Dalday? Ano sinasabi mo? Ha? What is it? Mahiwagang salamin, ang bata ay maganda. Nagsalamin, salamin, salamin, ang kanyang mukha. Nagsalamin, salamin, salamin, si Kading malaking uso. Uso.